Tallinna Levadia poolkaitse Mark-Oliver Roosnup 3-1 võit taskus, palju õnne, aga tuli vist päris raskelt. Jah, et siin oli küll siuke keeruline mäng, et esimene poole käime veel kaotusseisu, aga panime ennast maksma ja 3 punkti olid üliolulised siit ära võtta ja saime sellega hakkama, nii et võib nii-öelda rahule jääda tulemusega. Lõid ise selle võiduvärava seal nurgalöögi järgses olukorras, kas oli nii-öelda planeeritud kombinatsioon või lihtsalt läksid intuitsiooni pealt sinna? No planeeritud selles suhtes, et eks ma sinna kasti minema pidin ja see minu koht olema pidi. See, et see mulle sinna ette põrkas, see võib öelda, et oli jah välja mängitud, et väärisime ka seda 2-1 edaseisu. Panite nüüd surve tagasi Flora peale, et siin täna tundus juba vahepeal, et läheb käest ära, aga järgmine mäng siin samas nädala pärast Infonetiga kindlasti ka väga raske kohtumine, et mis mõtetega sellele mängule peale lähete? No eks igale mängule siin hooaja lõpus. Meil ei ole eriti varianti, peame igast mängust 3 punkti võtma, et me tahaksime veel konkurentsis püsida ja keskendume enda asjadele, üritame iga mängu maksimumiga panna 3 punkti ära võtta ja siis loota veel, et Flora libastub. Selge, aga luban su meeskonna juurde. Aitäh!